I have a song. Okay. Because the song is about a train music. About trains. You have to sing a song with mommy. Ok, vamos todos al tren de la alegría. Vamos todos al tren de la ilusión. Vamos todos al tren de la fantasía. Vámonos al tren de esta canción. Triqui, triqui. Triqui, traca. Triqui, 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 taca. Good job, Alex. Ahora juega tu tren. Wow, it's beautiful. Hi, Daddy. What is Daddy? Ajá, ahí está Memi en el cuarto. Hi, Mommy. We just played a train. What happened to your boy?